Laithanai 26 November ni hor diboro Golaghati ni simi Shyamnagar thangphai laisu khlaimani kami kwtal amchaio samung khai tongnairokni bike khokjakha. Bike malikni hai khe ba bike bubagrani mung Somorjit Debbarma, bini kami Bishamganj Poddo Nagar amchaio. Bini bike khokjakmani wngkha Pulsar bike, bike number wngkha TR07F9875. Patimung rwgwi borok ganani PS o bo haino GD entry khlaikha. Phiyaba tabuksak joratwi phano salni wngwi thangkha, borokni bike biyang thangkha, sabo khokha, abo romwi manya kho. Haini bagwino luku bwskango darak sidak wngwi bike khokjaknai sakha. Tongmungno khe khoroksa borokni bike kwmamani nugwi tongkhe borokno borokni rwjak kokduk number twi kwrwngnani wngthung. Haiya khe ba obo hai khe borokni bike khokjakmani sikokni yakrogo nugwi tongkha khe bike no romwi narwkna wngthung. Lamsoko swrang nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk ta khaina jaga haino hai phai sok paikha. Omo wngkha Bonkumari, Noabari, Bonkumari, Golaghati to Shyamnagar thangmani lama. Sal kisa swkang, lai thanai salo oro musuk khokjagwi nai, oro musuk kwbangma phiyokmani a thai gana o no, omo a thai bai nangjakno. O jaga tini bo haino hai oro bike kwmakha, bike khokjakha. Khoroksa oro samung khlai tong phailaimani. Oro kaisa samung khlaina hinwi phailima jagao borok oro tongo twino, orono thui chaui nai samung khlai tongmani. Aboni jorano 26 tarikni hor wng hai kheno bini bike khokjakha. O bike khokjakmani belai khe uanama singcha o jagao bit rijak. Norok nukma khana yang chakri yang bebak bit guri chakri naidi. Oro bebakno bit rijak. Omo beng tei khoka, hai khe ba bahai khe khoka. Rwnai, number rwnai, jara jara nungnai, nungnai nugui tong hang hai khe. Chwng kokduk number bo rwnai, o kokduk number o contact khe chwng je bike kwmanai, hai khe ba bike malik. Bo bai srai srai khe saima lainai, bo dino bike kwmakha, hai khe ba bo jaga tongwi kwmakha, bo jaga tongwi khokjakha, hari hai khe chwng o bike malik baino bini khuknwino srai srai khe saima lainai. Bo jaga tonmani? Oh. O tonmani nwng? Buphuru khokjakmani emna? 26 tarikni horo. Oh. Kono, kono thana rogo FIR rak khe? Aro jam kha ta hino, to. Takarjala PS. O kuna twi na? O kuna twi. O kuna twi aphuru o wak khajak ya, abo to ang tini se khai rw. Khokjak khe kha kha ta na? Kintu khokjak, iko oro borok emne khe oro kaphra lang kha. Cycle budui oro kwchajak khana. Oro emne khe kaphra lang kha. Hwnkhe yang twi oro o bung mari mang, tolani wakhok kaisa, abo kisa kolok tongo yang do. Hwnkhe a wakhokno borok khulokha tolani abono. Hwnkhe tolani wakhok khulogwi nai omo hwnkhe tang tini khai rwkha, hwnkhe abo borok ang kalang kha. Hading hwnkhe chwng srai srai khe saima lainai, bini thani khwnanai, bo dino kwmakha, aborokno twino chwng khlainai. Kok khe omo hai se, ano oro je samung khainani hinwi je borok wngkha oro bike tubui wngkha tong phaimani. Borok oro tongwi se samung khai bwla. Khaikha hwnkhe 26 tarikni horo bike khungsa kwmai thangkha oroni. O jagani khokjakha ta? O jagani khokjakha. Khokjakmani pore, aboni pore chwng nini khe bo thana o GD entry rok khai ri phaikha. Oboni pore bike hwnkha hwnkhe. O bike hwnkha hwnkhe bike ni bwswk wngkha? Bike, tamo bike? Bike hwnkha hwnkhe Pulsar 125. Hwnkhe number khe? Number hwnkha hwnkhe TR07E9815. 75 se wngna bo? 75, 75. Ko tamo, TR07E9875. 75. Tabuk porjonto kono jaga phano khoj khobor maya khuna? Kono jaga phano tak porjonto khoj khobor manya khuna. O je bike malik ni mung khe samni mung twi khaimani? Obo to hate hate bikri wngkha, mane main bike wngkha, bike hwnkha hwnkhe Somorjit Debbarma. Somorjit Debbarma. Tabuk oro samung khai tongphaimani kwmajak khokjak kha ta na? Oro borok tongwi wngkui nai wngkuk phaima ba oro kwmai thangkha ta. Tini bai hwnkhe 26 tarik 2 din wngwi thangkha ta. 2 din wngwi thangkha ta. Thana rogo GD entry bo khaikha na? GD entry khaikha. Oh, tabuk jora thana song tamo kok sa? Thana song to borok joto sombhob chesta khainai. Khainai ano hwnwi wngkui tongo borok. Borok to miya bo phai thangkha inquiry ni bagwi. Oro samung khaimana koi jona rok tongo jaga o? Oro to paanch choi jona borok tongo. samung khainai rok. Tabuk porjonto kono khoj khobor maya ta? Tak porjonto kono khobor kwrwi. Lukurokno tamo kok, tabuk chini o haba nokni bisingtwi kwbangma borok nukmano, kwbangma borok nuknai. Omoni bisingtwi lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno abo swkno, mane, jodi bike kebo thani jodi obo hai jodi kwchai wngwi tongkha hwnkhe ba atkiwi tongkha hwnkhe o kokduk number kwrwng khe chanai. 3161490. O number na? O number o kwrwng kha hwnkhe chanai. Joto lukun thani aswk koimung. Kakani sinimung? Ang khe to oroni jagani malik no. Borok ano oroni samung khai tongphaio. Ani bumung hwnkha khe Kishore Debbarma. Belai khe hambai.